Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Fafahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma wa saharna ma'a Daud al-jibala yusabbihna wa tayra kunna fa'ilin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barak. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, limpahan kurniaan Allah, rahmat Allah, inayah Allah dan berbagai nikmat yang Allah curahkan kepada kita terlalu banyak yang tidak mampu kita hitung. Ya Allah, selagi kita masih hidup, selagi itulah nikmat Allah berjalan. Kerana hidup ni adalah anugerah yang paling besar, di mana sebelum ini kita belum lagi bernama hidup, belum lagi bernama ada. Jadi adanya kita bukan menunjukkan keberadaan kita dan dia, tetapi adanya menunjukkan dialah menciptakan hidup ni, kehidupan dia, bukanlah kita. Dan bila kita boleh faham itu nanti, barulah kita beriman. Kita yakin setiap makhluk-makhluk Allah, setiap Allah jadikan itu adalah nak menceritakan tentang Allah, tentang dirinya, kisah-kisahnya. Dan tidak ada yang kita nampak lagi di situ, melainkan kita duduk dalam keadaan kesempurnaan, ketenangan. Di situlah tempat yang dikatakan tempat segala nikmat. Di situlah harus kita leburkan diri kita, supaya tak ada lagi pengakuan lagi, walau seharus zaharah. Tak ada pengakuan walaupun kita berada di mana pun, dialah, bukan kita. Dan jangan kita ingat lagi kita memiliki hidup atau memiliki batang tubuh kita, atau memiliki hak nama kita. Selain batang tubuh afal kita, bentuk ini, bentuk dia yang membentukkan. Nama kita, nama dia yang memberikan nama kepada kita. Dan juga sifat-sifat perangai itu daripada sifat-sifatnya juga. Kita tidak memiliki segala-galanya. Jadi seluruhnya syariat, tarikat, hakikat, makrifat, zat, sifat, asma, afal, semuanya dia esa, tidak ada banyak. Banyak tu pun tidak menunjukkan dia tu banyak, tetapi banyak tu menunjukkan tetap dia tu esa. Jadi itulah yang dimaksudkan bila kita faham, nanti kita tidak akan lagi kita nampak yang lain, melainkan kita nampak Allah lah dahulu. Tidaklah benda sekalian yang Allah, sekian alam yang Allah jadikan ini, sekian alam tu banyak, tetapi melainkan kita nampak tetap esa satu. Itulah nama dengan jiwa yang tenang. Allah akan panggil jiwa yang tenang tu kembali kepada Allah. Tapi kalau kita tidak duduk di situ, jiwa kita tidak tenang, sebab kita masih ada keakuan diri. Maka kita nak lagi yang lain, nak yang lain, nak memiliki ini, nak memiliki ini. Padahal kita hanya dimiliki oleh Allah dan kita tidak memiliki apa-apa. Jadi sekalian itu, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Semuanya milik Allah, kepada Allah, hak Allah. Jadi jangan merasa kita memiliki, dan kita pula sebenarnya milik Allah itu menunjukkan yang ada hanya Allah. Tak boleh jadi kita pengakuan kita ni akan, maknanya merasakan kita ni ada, Allah pun ada. Tak boleh. Kita kena merasakan dia aja yang ada, kita ada. Macam mana kita nak olahkan di situ? Di situ keimanan, itu keyakinan, di situ penyaksian bahawa asyhadu an la ilaha, asyhadu an la ilaha. Tak ada menyaksikan, tak ada. Kita pun tak ada ya. Jadi kita menyaksikan ada, menyaksikan dengan penglihatan dia bahawa dia yang ada. Jadi kita melihat dengan penyaksian mata penglihatan Allah, basariyah, maka kita akan melihat dengan penglihatan Allah. Yang melihat itu bukan kita, tetapi dialah yang melihat, dia tentang dirinya. Fahami dan telisik benar-benar, supaya diri kita berada di dalam keadaan tenang, berada dalam keamanan. Dan kita olahkan. Jadi apabila kita dapat olahkan, kita membentuk, mencari sesuatu yang asliah, iaitu kul huwallahu ahad. Itu asliah. Asliahnya bukan kita yang mengatakan kul. Kul itu adalah dia yang mengatakan, dia yang esa. Jadi dia cukup esa tunggal, mengesakan dirinya. Itu yang paling sempurna keadaan azali dan abadinya.
Kita dapat duduk di situ, baru kita berada di dalam tempat inna fatahna laka fathan mubina. Kita telah mendapat kemenangan yang nyata daripada Allah, yang mana jelas sekarang ni, saat ini dan bila-bila kita berada di dalam kemenangan. Kemenangan tu ada artinya kita dah tak merasa ada keakuan itu kemenangan. Tapi kalau kita rasa keakuan diri, kita walaupun orang lain kata kita menang, sebenarnya kita tidak menang di sisi Allah. Kita nakkan di sisi Allah, tidak merasakan hal itu. Nabi Musa pun sendiri, bila ada keakuan dirinya, dia akan ditegur oleh Allah. Ketika umat dia memuji Nabi Musa, bila perang menang, rakyat dia pun, umat dia kata, Nabi siapa tentera paling kuat? Rakyat dia kata, orang lain kata Musa. Jadi dia rasa macam dalam hati dia macam dia memiliki kemenangan. Allah tegur ya Musa, ada lagi sebenarnya orang yang lebih bahagia daripada kau. Kalau kau bahagia dipuji oleh umat kau, sebenarnya ada lagi yang makhluk yang lebih besar yang memuji kepada dia, iaitu aku sendiri memuji kepada dia. Nabi Musa pun ditegur Allah dengan gitu. Jadi kita tidak boleh merasa kita ni sempurna, kita ni cukup. Melainkan kita rasakan Allah aja kebesaran tu, Allah aja kesempurnaan itu, bukan kita. Sepatutnya kita bagi tahu kepada Nabi Musa bagi tahu kepada umat dia, sebenarnya Allah yang maha sempurna. Begitu. Tapi dia tersimpan dalam hati, terasa macam diri dia setiap kali perang menang, dia rasa macam bangga, macam rasa. Jadi itu sifat cepat ditegur Allah. Sebab Allah sayang kepada Nabi Musa, Allah tegur. Jadi kita kena ada detect gitu. Kita kalau ada rasa macam, kalau kita buat sesuatu, orang tu puji kita, kita rasa macam kita bangga, itu salah. Kita berbuat bukan atas dasar kita nak orang puji kita, ataupun kita orang hina kita, kita rasa lemah. Tak. Orang puji ke, orang hina ke, kita tetap rasa kan Allah tu lebih mustahak lagi kita rasa. Macam mana kita nak olah dalam kehidupan kita? Ya, kita sama-sama, bukan makna saya bercakap ni saya lepas. Jadi kita sama-sama kita. Itu yang betul dikatakan ilahun wahid. Itu yang dia kata betul-betul kita mengesakan tanpa ada orang Rasulullah tu orang ejek, orang nak bunuh, orang fitnah, tetap Rasulullah buat kebaikan. Orang puji ke apa ke, tetap Rasulullah tak ada apa. Dia Rasulullah kata ini semua hak Allah Ta'ala. Dia tak merasa dia dipuji. Sebenarnya mereka memuji Allah SWT. Itu yang kita nak pakai dalam kehidupan kita. Bagaimana sejauh mana kita bersungguh-sungguh kita memakai pegangan ini. Bila diberi nikmat, kita tak rasa cukup pada, kita akan mengatakan ya Allah, sesungguhnya kalau ni nikmat, engkau tu lebih nikmat. Kemudian diuji dengan buat ya Allah, ujian ni tak berat ya Allah, lupa engkau lagi berat ya Allah, tolonglah ya Allah. Kita menangis ya Allah, janganlah sampai ya Allah, janganlah sampai aku lupa engkau ya Allah. Ujian ni memang berat ya Allah, tapi lupa engkau lagi berat ya Allah, tolonglah ya Allah. Engkau tu jangan tak ada dalam itu. Jangan daripada kita kena segala ujian, engkau tu jangan sampai tak ada ya Allah, tolonglah. Kita tak mampu, kita tak larat. Tanpa rahmat dan kurniaan Allah, kita tak mampu menghadapi ke depan kesesaat. Jadi ke depan sesaat yang boleh kita hadapi sebab ada rahmat dan kurniaan Allah. Bukan ilmu kita hebat, bukan yang kita banyak buat baik, tak ada. Itu semua hak Allah Ta'ala. Jangan dipikirkan hak, tak ada hak kita. Semua semata-mata dia yang dapat mengolahkan diri kita ikut apa yang dikehendaki oleh Allah. Cantik lagi. Jangan kita membangkang-bangkang atau kita menutupi ketentuan Allah tu. Kita kata ketentuan kita. Allah bagi kita kudrat, kita kata kita ada kudrat. Padahal kita kena yakini bahawa kudrat tu datang daripada siapa? Daripada Allah. Tapi kita kata kita tipu, kita rasa kita, padahal kudrat tu berjalan terus, kudrat tu Allah. Tapi kita salah memasang, mengatakan kita, keakuan diri tu kan bahaya. Kita lah yang kudrat, kita yang mendengar, kita yang melihat, kita yang hidup. Jadi kita perlu balasan ni, balasan tu. Kita dah mula berkira dengan Allah. Kalau dah mula berkira, habislah kita. Sebab kita ada keakuan diri lah, kita mungkin cuba tak ada keakuan. Terasa, ya Allah, bahagia dengan kau ya Allah. Engkau lah segala-galanya ya Allah. Jangan hampakannya, jangan sampai engkau memasukkan, fanakan aku, warzuqnil fana'ani, leburkan aku dalam kekuasaanmu ya Allah, hingga tak ada lagi aku rasa keakuanku ya Allah. Tolonglah ya Allah. Hanya engkau yang boleh meleburkan, memfanakkan diri hingga aku tak ada rasa keakuan diri ya Allah. Tolong ya Allah. Kalau tidak, habis aku, rugi aku ya Allah.
lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, aku telah menzalimi diriku sendiri. Kalau kau tak ampunkan, kau tak tempa aku, kau tak uruskan diri aku, Allah, oleh sesaat, aku jadi orang yang rugi, ya Allah. Tolonglah ya Allah. Malang nasib aku kalau aku berada di sisi aku. Aku mahu di Engkau ya yang kontrol ya Allah. Sebab kita dah diberi faham oleh Allah bahawa kita sehalus Zahra pun tidak ada. Dia adanya kita menunjukkan dia, keberadaan dia, bukan kita. Kita dah lama bermain duduk di situ, masih kuat rasa keakuan diri kita. Sampai tahapan kalau kita tak dapat sesuatu, kita memprotes. Itu menunjukkan kita dah makin lama makin rasa keakuan diri itu ada dalam diri kita. Jadi ubah. Kita sama-sama ubah. Kita sama-sama ubah supaya dapat betul-betul aslinya kita mengesakan Allah. Supaya datang nanti Imam Mahdi ke siapa-siapa penolong Allah, kita akan bersama dengan penolong-penolong Allah semua. Moga-moga kita dapat jadi orang yang betul-betul takun, bertakwa kepada Allah SWT. Bertakwa tu apa? Tak ada keakuan diri lah. Bertakwa, takut kita ada keakuan diri. Tu takwa tadi. Tapi takwa tu di dalam. Jadi lawan betul-betul, perangi betul-betul jihad hawa nafsu yang lebih berat daripada perang Badar. Perang. Sebelum dia tundukkan kita nafsu kita, cepat cari jalan. Ataupun sebelum dah tak boleh kita nak buat apa, nafsu kita dah lebih kuat daripada diri kita sendiri, habis kita. Jadi buangkan hawa nafsu diri kita supaya tidak ada yang lain, melainkan kita nak tahu diri kita ni dikontrol oleh Allah. Hidup kita disusun oleh Allah. Jangan lagi merasakan seolah-olah kita menyusun boleh. Jangan ingat lagi dalam kepala kita ni, jangan ingat lagi dalam hati kita boleh buat ni buat. Kita kena tahu ini susunan Kau ya Allah, ini aturan Kau ya Allah, ini kemahuan Kau ya Allah, ini kehendak muridun Kau ya Allah. Kita melainkan kita cakap dia je dalam diri kita. Tu switch dia, tu point dia. Sebab diri kita susah nak mengaku ada diri lagi. Nak dipuji lah ni, tak nak dihina. Itu diri kita. Itu tadi. Kita nak orang hormat dengan kita, tapi kita tidak hormat pada orang. Lepas tu kita buat sesuatu yang menyebabkan orang ikut cakap kita, tapi kita tak mau dengar cakap orang, walaupun orang tu cakap tu betul. Jadi berubahlah perangai kita ni, ubah supaya kita betul-betul jadi hamba Allah, abdi. Hamba Allah ni maknanya ikut aja arahan Allah. Ikut aja apa yang Allah bagi kita rasakan dia semua. Apa yang turun rasa untuk kita menangis, sedih, duka cita, semua kita rasakan dia lah yang corakkan diri kita, bukan kita corak diri kita. Dia yang corak diri kita. Mana boleh kita kena Allah? Itu pahaman saya tak tahu. Seorang kalau dah kenal diri, kenal Allah, dia tak mau menyusun hidup dia sendiri, melainkan apa yang Allah Ta'ala ilhamkan, beritahu kepada dia untuk menyusun diri. Sebab susunan datang ilham tu untuk menyusun diri itu daripada Allah, bukan daripada kita. Apa yang kita kata kita nak buat ni, kita buat ni, kita usaha ni. Tak ada usaha tu sendiri pun datang daripada Allah. Sebab dia datang tanpa huruf, tanpa perkataan. So buat ni, siapa yang suruh tu? Kalau dia tak suruh, boleh buat. Duk diam lah kau. Jadi dia yang suruh buat ni, usaha ni. Sebenarnya dia, bila dia suruh buat usaha tu, dia, bukan kita. Nak kena faham. Jadi olahkan dalam kehidupan kita, olahkan. Kita sama-sama supaya tak lama lagi ni keliling kita dah hancur ni. Bangladesh habis dah, kebuluran makanan tak ada. Habis rumah-rumah dia punya pemimpin, Perdana Menteri semua diceroboh, dibakar. Sebab rakyat dah terlampau miskin. Tepung tak ada, makan tak ada. Bayangkan ramai-ramai tu boleh makan tak ada. Macam mana nak buat? Terpaksa lah buka 4 kedai apa semua. Setiap mati darurat kan. Ni dah berlaku keliling kita dah. Kita masih lagi rasa macam bebas, macam jangan. Dia kalau datang sekaligus terkejut kita nanti. Tapi Allah bagi peringatan, dia sayang pada kita. Bersiap. Simpanlah apa duit, aset-aset dalam bank. Keluarkan, jadikan dia bahan untuk kita berjihad ke jalan Allah SWT. Dan kita akan buat gitu nanti. Kita akan bersabar semangat untuk mati syahid. Mati di dalam diridai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kita semua dapat dalam keadaan gitu. Sebab kita tak tahu betapa ngerinya akan ke depan kita. Saya bukan nak takut-takut kan. Tapi Rasulullah dah bagi tahu bukan untuk takut. Tapi Rasulullah bagi tahu supaya kita bersiap-siaga, menyusun betul-betul. Macam zaman Nabi Nuh tu. Dia buat kapal atas bukit. Orang ketawa kan. Berpuluh tahun dia buat, tak tahulah. Orang ketawa kan, mengabul Nabi Nuh ni gila, ada kapal air laut di zaman. Bila hari kejadian baru menyesal kan.
Kita tak mau gitulah. Kita nak semua faham bahawa masing-masing kita simpan lah apa yang patut, dan keluarkan apa aset-aset dalam bank-bank kita, apa tanah kita, jual lah cepat. Nanti sebelum dah semua dipegang oleh orang-orang Yahudi nanti yang pegang semua. Jangan menyesal pula nanti. Apa sistem ni teruk. Sebab akan datang ni sistem makin lama makin teruk. Kita tengok cara pemimpin kita sendiri. Nanti akan bertukar, pemimpin akan pilih pemimpin dajjal, suka sihir, suka menipu rakyat. Akan keluar nanti. Tak lama lagi, sekarang pun kita dah nampak tanda-tanda. Dia nak sign benda yang kita tak tahu apa benda sign. Dia tak bagi tahu rakyat dia nak sign tu. Sign tu bahaya supaya negara luar boleh kontrol kita. Bila sakit dia, negara luar tu akan kontrol kita. Oh ya Allah, ini tak boleh. Ini adalah permainan yang nak supaya kita ni umat pengikut Nabi Isa ni tadi akan kucak-kacir dulu. Mana dia nampak seolah dia buat macam tu, Nabi umat Muhammad tak kuat dan dia. Memang betul. Tapi di sebalik itu Allah sembunyikan orang-orang yang akan menjadi penolong Hizbullah, penolong Allah. Akan Allah Ta'ala lindungi orang ni. Kau buat macam mana pun. Kau dah baca hadis tentang hadis akhir zaman ni Kau Yahudi, tapi sebenarnya Allah lebih tahu. Saya rasa cukup sampai situ dulu. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah ajma'in. Banyak terima kasih kepada Syekh kita yang menyampaikan talk pada petang ni. Walaupun ada banyak program untuk dibuat pada hari ini, dia bagi yang pakai waktu untuk kita mendengar banyak tentang untuk kita lebih memahami tentang pelajaran kita mengenal diri dan mengenal Allah. Bagaimana diterangkan sebentar tadi bahawa kita harus tinggalkan kita punya perasaan kita, di mana ada keakuan diri itu harus ditinggalkan. Yang ada cuma Allah, kerana kehidupan kita ni dikuasai sepenuhnya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sebagai hamba tidak ada daya upaya. Bagaimana yang selalu kita ungkapkan, la haula wala quwwata illa billah wal aliyyil azim. Maknanya kita tidak ada daya upaya, walaupun sebesar zarah pun tidak ada daya upaya. Maka haruslah kita berserah segalanya kepada Allah SWT. Iaitu kita hendaklah menghilangkan perasaan ataupun anggapan bahawa kita ni boleh berbuat itu, boleh berbuat ini, boleh merancang itu, boleh merancang ini, sebagainya. Itu semua tidak ada pada Allah SWT lah yang mengatur segala kehidupan kita. Daripada kita nak mau tidur sampai nak tidur balik, semua diuruskan oleh Allah. Mana dalam tidur tu, mimpi-mimpi itu semuanya atas aturan Allah SWT. Begitulah kita dapat faham betapa Allah ini Maha Pengatur, mengaturkan semua keadaan umatnya, dan dia senantiasa sibuk untuk mengaturkan segala perkara-perkara yang berlaku terhadap makhluk. Allah ini Maha sibuk. Tapi walau bagaimanapun Allah ini Maha kuasa. Tidak ada masalah sedikit pun tidak ada masalah untuknya menguruskan segala yang diciptakan daripada 7 langit dan 7 bumi dan segala isi dalam di bawah takluk Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Akbar. Dan bagaimana dimaklumkan juga, kita kena bersedia untuk menghadapi kedatangan Imam Mahdi. Hanya dengan menghilangkan keakuan diri, sifat keakuan diri, maka kita dapat bersama menyertai pasukan tentera-tentera di Imam Mahdi ataupun dipanggil Hizbullah, ataupun pembantu-pembantu Allah. Ya, kalau kita tidak mempunyai kepahaman tentang
tenang diri dan tenang juga, maka agak sukar untuk kita bersama kerana ujiannya sangat kuat untuk sampai ke tahap tu. Maknanya kata kita perlu lalui beberapa ujian untuk melayakan kita bersama di bawah panji Imam Mahdi. Dan kita pun sedia maklum sekarang keadaan di luar sana, banyak negara yang mengalami masalah ekonomi dan negara yang mengalami krisis keuangan juga. Dan ini semua tidak mustahil akan berlaku pada negara kita, dan kita harus bersedia untuk hadapi keadaan ini, kerana apabila ekonomi tidak stabil dan kemaksiatan ekonomi melanda, maka rakyat akan mula mencari kaedah jalan pintas untuk terus hidup ataupun dipanggil untuk survive. Jadi dalam masa itu berlaku perkara yang tidak diingini. Jadi kita kena beringat dan bersedia untuk menghadapi keadaan itu, dan berdasarkan tidak lama lagi pesan daripada pandemik COVID ni, mungkin itu telah ditampilkan. Jadi kita kena bersedia untuk itu. Dan saya rasa setakat itu daripada saya untuk masa ni. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.